Ti kaistoryan ti barangay Tamak dito nga siniknan ti Bagyo Ining kin Bagyo Lawin talaga nga narigat nga talaga nga panunutin nga subyen kaputa ti pasut ti daduma nga Tamak ket inislide ti Bagyo Ining nga isu ti gapuna nga ti gobyerno ket inyalis da kami ditoy ayan mitata dito'y relocation site. Hindi nga bumangon kami basitan dito'y barangay mi nga inted ti gobyerno. Pinadas ti Bagyo Lawin dito'y kada kami kat ado dagiti sim, dagiti materialis, nga ti may tayab, gaputas hampal lang nga napintas, ti panakaitsimpada dagito'y. So nga kasla nag-back to zero kami, gapu ijay Bagyo Lawin. So nga ita, adda nga makarecover kami mot basitin. Dati barangay mi, adda mo iti 134 nga household, ket dagito nga 134 household, mayat mo ti panagtitinulong da dito'y unag ti barangay mi. Ti Kalawa da jay nadadaol idi jay chimpo ni Bagyo Ining. Bakit ni jay panang survey ada iti 50 hectares kindwa nga balay nga nagaburan gapo ijay Bagyo Ining. When I first got introduced to Barangay Tamak, like I said, the Bayanihan spirit was already there. Because they have no one to rely on apart from each other. So they're one big happy family. When Ineng happened, that's when you saw their strength. I'm not talking about physical strength. I'm not just talking about physical strength. Their faith, their core values. They did not lose that, but instead it was strengthened. Ti Barangay Tamak ket maipanpanakkel ti ugali nga panagtitinulong kasla daytoy bayanihan ta iti dalan mi ket kuna ni kapitan nga rough road may sapay nga panangipakita ket no jay lugan nga sumalog ijay kandon ket agtudo ket ti aramidan mi ijay lugan mi ket iduron-duron mi tapno makalusot laeng ijay rough road ano maminsan pay iti daytoy panagkumun mi ti kalsada ket agraragop kami, kumun nga kunami. So nga, dagiti tradisyon ono nainsigudan nga ugali nga adda pay laeng tatta nga panawon iti Barangay Tamak. No, tiyempo ti bayanihan mi, amin nga makatrabaho women, agtutubo, senior citizen, kun dagiti agkabanwag, mapanda agtrabaho para iti napaspas nga panaka-implementar ti amin nga umay nga project ito'y Barangay Tamak. Basta kaya nga agtrabaho mapan so nga day 90 calendar days mi di nga implementasyon ti sa project mi ket nagbalin nga 27 days amin. Community leaders mi ditoy Villavicio saket maipagpanakkel. Kaputa adda iti puso da iti silid iti panagtitinulong. Iti panagtitinulong kadagiti barbarangay isu nga ni mayor mi ken ni bise ket alerto da nga agsapol kadagiti ahensya nga makatulong kada kami iti ilimi isu nga ti Villavicio saket makita ti improvement na.
lahat ay naiwan ng agos ng kaunlaran, na tila ba nawalan ng boses at kapangyarihan. Mangon ka, kaibigan, hindi kita pababayaan. Tayo ang lakas ng bayan, kailangang magtulungan. Nasa ating kamay ang kakayahan, labanan ng kahirapan, magsalita upang marinig, kumilos ka kapatid. Ikaw at ako